Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes a todos y bienvenidos a una emisión más de su programa de Radio Belmanía. Y pues bueno, me encuentro muy feliz el día de hoy. Habíamos tenido por ahí unas pausas porque la escuela tuvo suspensiones justo en viernes, pero pues ya estamos aquí de vuelta en el programa número 122. Y bueno, es un programa especial porque les voy a hablar acerca de un nuevo evento musical que va a haber en la ciudad el próximo sábado 9 de diciembre, igual en las Trajas Cholulas, pero esto va a ser con causa, va a ser para apoyo a unas fundaciones que se dedican al rescate de perritos, de gatitos también, pero pues bueno, ahorita vamos a entrar un poquito más en materia de ello. Y pues quiero iniciar con una celebración. Dirán, ¿por qué tus gafas son diferentes? ¿Por qué vienes todo raro, todo extravagante? Pues porque el pasado 27 de noviembre cumplimos 3 años en Belmanía, 3 años del programa. Aquí el buen Emilio me acompaña, el que hace posible todo esto. Y pues bueno, pues sí, han sido tres años increíbles. He tenido la oportunidad de conocer a personas maravillosas, de cubrir eventos súper padres. Por ejemplo, ahorita lo que fue el Cempasúchil Fest, que el programa anterior pues tuvimos ahí la información y la musiquita. Ahorita que también estamos en Making Noise número 11, ahorita vamos a hablar un poquito más. Y pues bueno, la verdad es que el programa pues ha seguido adelante, ha llegado a muchas personas, a muchísimas personas, ha ayudado también a bandas a llegar a más público, a darse a conocer. Y pues bueno, estoy muy feliz, muy contento por el 3er aniversario de Belmanía y le vamos a hacer su misa y todo, nada, es cierto. Y pues bueno, vamos a hablar ahora sí un poquito de la materia, de lo que trata bien el programa de hoy. Y es que, pues bueno, va a ser el festival Making Noise Fest, edición número 11. Este es un proyecto encabezado por Stephanie Ballinas. Ella es la creadora, la organizadora y también, como ya lo habíamos comentado en el programa anterior, es la vocalista de la banda Red Sky. Entonces ella hizo este festival que ya va en su 11ª edición. Yo tuve la oportunidad de tocar, si no mal recuerdo, en la edición número 6. Y pues bueno, vamos a tener este festival, primer festival con causa, y como les había comentado anteriormente, pues va a ser para unas fundaciones, y las cuales las voy a nombrar. Es Fundación Patitas Enlodadas AC, Protección Animal Rufo AC, Perritos In AC, Fundación Cuenta Conmigo y Adopta Puebla. Estas son fundaciones que se dedican al rescate de animales, a la rehabilitación y posterior adopción de los mismos. Son asociaciones sin fines de lucro y precisamente el festival es para apoyar a estas fundaciones. Las bandas que van a estar van a ser Juno's Dandelion, se traduce como el diente de león de Juno. Luisiana van a estar también. Yellow, que participaron también en el Cempasúchil Fest, que ya tuvimos la oportunidad de escuchar su canción aquí en Radio Concert. Sinergia. Bisum también va a estar. La Brevedad y Uncanny Meraki. Estas son las bandas que van a estar en el siguiente Making Noise Fest. Y va a ser en las Trajas Cholula, en el mismo lugar donde se realizó el Cempasúchil Fest. Está ubicado en la calle 8 Oriente número 5A en San Andrés Cholula, Puebla. Y pues como les comentaba, todo va a ser en pro de las fundaciones. Así que el cover como tal es algo voluntario, es un tema 100% voluntario. Puede ser económico o puede ser algo en especie, que puede ser alimento para perro gato, arena para gato, productos de limpieza, que sobre todo es lo que utilizan en los refugios. Y pues bueno, esta primera edición con causa del Making Noise es bastante padre. Van a venir otras ediciones igual con causa para el siguiente año. Entonces pues la cuestión es esto, ¿no? El apoyar a las fundaciones con lo que sea, lo más mínimo de verdad para ellos. Es muchísimo, porque nos comentaban, ¿no?, que día a día se ven pues enfrentados a esta cuestión de que es que no hay recurso, es que pues
rescatamos un nuevo perrito, nos comentan que ya van animalitos con neumonía, con bronconeumonía, por ahorita las lluvias, el frío y todo eso. Entonces pues hay que ser un poquito empáticos, ¿no? Yo creo que pues muchos de nosotros tenemos mascotas en casa y pues hay mascotas allá afuera que pues están a la intemperie, que pues ahora sí que día a día se la están arreglando para ver qué comen, ¿no? Que llegan a tener enfermedades y todo eso. Entonces pues estas fundaciones se dan a la tarea de rescatarlos, de apoyarlos, de darles una nueva oportunidad. Entonces pues hay que ser empáticos y hay que apoyar en el siguiente festival del Making Noise Fest, edición número 11, con causa a las fundaciones de los animalitos. Y pues bueno, sin más por el momento, los dejo con lo que es la rueda de prensa en la cual viene toda la información. También si alguien quiere ver a los perritos en adopción, si tú quieres tener un animalito, entra a las redes sociales de las fundaciones, te las repito: Fundación Patitas Enlodadas, Protección de Animal Rufo, Perritos In, con doble N, como Monsters Inc., pero aquí es In, Perritos In AC, Fundación Cuenta Conmigo y Adopta Puebla. Puedes entrar a sus redes sociales, ellos hacen campañas de adopción en donde pues puedes conocer a los pequeñitos para que puedas adoptarlo. Ellos tienen también sus protocolos de adopción, entonces si estás buscando una mascota, un nuevo miembro en tu familia, no descartes la adopción con este tipo de fundaciones. Entonces, sin más, los dejo con la rueda de prensa del Making Noise Fest, edición número 11, apoyo a las fundaciones protectoras de animales. Buenas tardes a todos, me presento, yo soy Stephanie del Making Noise. Estamos muy agradecidos de que estén todos aquí y que pues estén apoyando a esta causa. De este lado me acompañan las fundaciones, algunas de las fundaciones no pudieron venir dos, pero estamos muy contentos de que ahorita nos estén acompañando. Cuenta Conmigo, Adopta Puebla y Rufo. Y de este lado están las bandas que van a estar participando este 9 de diciembre en las Trajas Cholula. Está La Brevedad, Bison, Venus Dandelion y Luisana. Igual faltan otras dos bandas, que es Yellow y Uncanny Meraki, pero bueno, aquí las nombramos de todos modos. De igual manera nombramos a las otras dos fundaciones, que es Perritos In y Patitas Enlodadas. Entonces, bueno, vamos a iniciar. Me gustaría más o menos que empezar con las fundaciones. De igual manera quisiera que nos contaran más o menos de qué se trata su proyecto, la motivación, y pues que cada uno de ustedes nos puedan contar más o menos esto, y también que tanto la prensa, las personas que nos vayan a ver, los conozcan, y las bandas. Hola, ¿qué tal? Yo soy Silvia Jiménez, de Fundación Cuenta Conmigo. Bueno, pues nosotros tenemos en nuestro resguardo 43 perritos rescatados y nos dedicamos pues básicamente a rescatar, rehabilitar y dar en adopción. La adopción, para que sea responsable, se entrega al animalito esterilizado, desparasitado y con su cuadro de vacunación. Entonces, principalmente ese es nuestro trabajo, y pues agradecemos mucho que este festival sea pues a beneficio de nuestras fundaciones, que pues siempre tenemos necesidad de recursos, y también agradecemos porque bueno, estamos llegando a otra generación, a una generación que pues es más sensible a estos proyectos, y pues sabemos que va a salir todo excelente. Muchas gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Nos da mucho gusto el día de hoy estar aquí. Muchas gracias a los chicos también, por supuesto, que son parte de este festival. Mi nombre es Arturo Martínez, presidente de Protección Animal Rufo AC. Y pues bueno, es simplemente agradecer su presencia. Ojalá nos puedan ayudar a difundir este gran evento. La verdad es que a nosotros nos parece increíble poder sumar a todos los sectores de la población hacia una misma causa, que en este caso es la causa de los animales. Muchas veces nos dejan rezagados, a veces se les da prioridad a otras causas sociales y no a los animales, pero nosotros estamos aquí en representación y estamos muy contentos de que hayan pensado en los animales en esta ocasión, y estamos listos para poder participar este próximo 9 de diciembre
en este gran evento. Ojalá puedan seguir las redes sociales de todas las asociaciones que estamos participando. Ya les decía que es Patitas Enlodadas, Perrito Sin, Adopta Puebla, Cuenta Conmigo y su servidor de Rufo AC. Ahí van a encontrar todo nuestro trabajo, todo lo que nosotros hacemos, ¿vale? Buscamos perros perdidos, buscamos adopciones, hacemos activismo a favor de los animales, no nada más de los perros y gatos, sino de todas las especies. Fomentamos la esterilización en la población, queremos crear una cultura de respeto y de empatía hacia los animales, y justo a través de estos eventos y llegando a la mayor cantidad de gente posible es como nosotros podemos lograrlo. Así que pues bueno, gracias por sumarse y nos vemos el 9 de diciembre ya para pasarla muy bien. Hola, yo soy Lucy de Adopta Puebla. Nuestra página, nuestras redes sociales son para fomentar la adopción y tenencia responsable de animalitos. Porque no es lo mismo tener un animal en malas condiciones que tenerlo en las mejores condiciones. Fomentamos el respeto, fomentamos la cultura de paz y, como dice Arturo, vemos por todos los animales. También hacemos activismo, también fomentamos campañas de esterilización, y nuestro principal objetivo es que los animales importen y tengan un lugar y tengan voz, porque cada uno de ellos es un ser vivo que tiene necesidades y se debe desarrollar en un entorno sano. Y con esto pues nuestra sociedad también, ¿no? Les agradecemos siempre esta invitación, muchas gracias. El evento se ve que va a estar padrísimo, los esperamos a todos y bueno, fomentemos la cultura de paz. ¿Qué tal? Buenas tardes. Muchas gracias por la invitación. Mi nombre es Fermín Muñoz Leal, de Cuenta Conmigo. Estamos a cargo del refugio. Tenemos, como bien dice Silvia, tenemos 43 perritos ahí con nosotros directamente, y aparte tenemos alrededor de 20 perritos que están bajo nuestra responsabilidad, no así de la custodia porque les llamamos hogares temporales, ¿no? Sin embargo, pues nosotros somos los responsables de la alimentación, la vacuna y por ende pues promover la adopción de estos pequeños, ¿no? La verdad es que es grandioso cuando pensamos que estamos solos. Encontramos a gente maravillosa, ¿no? Como ustedes, que se están sumando a esta causa, y en una ciudad donde abunda el perro callejero, ¿no? Se habla aproximadamente de que en Puebla capital hay más de 280,000 perros callejeros. Si eso lo multiplicamos por un promedio de 7, 8 perritos, que más o menos cada camada la que llegan a ser, estamos hablando de casi 2 millones de perritos que nacen, ¿no? Nacimientos no deseados. Y si hablamos a nivel república, estamos hablando de alrededor de 17 millones de perritos en situación de calle, ¿no? Lo multiplicamos igual por el número promedio de nacimientos, estamos hablando de 160 millones de perritos, ¿no? Entonces, ¿qué tan importante es que de verdad se sume gente como ustedes a esta causa? La verdad es grandioso y estamos súper agradecidos. No hay recurso que alcance para esta labor. Todas las asociaciones que existen en Puebla, llegan comentarios de que pues que lucran, ¿no? La realidad es que esto no hay recurso que alcance, de verdad. O sea, es una tarea muy complicada, donde es una porción mínima de la sociedad que hace esto, ¿no? Entonces, no hay manera de agradecerles. Ayúdenos por favor en sus redes sociales compartiendo. Nosotros promovemos la adopción, sí, pero también promovemos las medidas preventivas, ¿no? Las medidas preventivas que son hacer jornadas de esterilización en zonas que nosotros les llamamos focos rojos. Lo que es la zona norte y la zona sur es terrible, ¿no? Nos venimos más hacia la capital, no hay tanto perrito abandonado y la gente quiere esterilizar. Entonces impulsemos eso, difundemos que la mejor manera de prevenir el maltrato es la esterilización. Todo lo demás es apagafuegos, ¿no? Y qué mejor que es prevenir, ¿no? Muchas gracias por este gran apoyo y pues bueno, se ve que va a estar padrísimo y pues ojalá y nos sumemos más, ¿no? De igual manera quisiera hablar en nombre de Perrito Sin.
es un tipo santuario de perritos ya con algunas enfermedades terminales o ya que son pues ya viejitos, ¿no? Y pues ellos también están en esta labor de cuidarlos, tienen bastantes medicamentos y eso para poder, al menos ellos ya no están en adopción, pero sí darles como ese acompañamiento en su etapa terminal. La compañera de Patitas Enlodadas se dedica más a gatitos, a felinos. Entonces ella tiene un refugio de gatitos y pues sí, también necesita el recurso, ya que también los gatitos se esterilizan, se vacunan, se desparasitan y bueno, aparte necesitan su arenita y algunos otros accesorios. Entonces también nuestra compañera de Patitas Enlodadas está participando en este evento. Respecto a las bandas, ¿podrían hablarme un poquito de lo que hacen, el género? Bueno, ya saben, ¿no? Ustedes ya saben lo suyo. Bueno, hola. Me presento, yo soy Luisana. Como tal, mi proyecto se basa en lupear distintos instrumentos. Y pues el mensaje de este proyecto principalmente es el que nos demos cuenta que como seres humanos tenemos mucho valor, que amemos lo que hacemos, que amemos lo que hagamos y lo que queremos, y que siendo como somos y lo que somos y lo que hacemos, valemos mucho. Mi música, cuanto a las letras musicalmente, en filosofía sobre cuestiones que vivimos día a día como seres humanos, como pérdidas, como dolor, como el desamor, como el amor, cosas que tenemos todos los seres humanos en general. Y creo que tocar ese tema y profundizarlo es fuerte, y creo que es un poco extenso y difícil de poder concluir o asentar, y pues de eso se basa mi proyecto. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están todos? Muchas gracias de antemano por la invitación también. Nos sentimos muy orgullosos también de poder participar en una clase de evento de este tipo, sobre todo porque es la primera vez que nos invitan a participar, sobre todo con la causa de poder rescatar a los animalitos. La verdad es que me siento animado, y Junos también se siente animado por la invitación. En cuestión a lo del proyecto, siempre me cuesta trabajo responder la pregunta de cuál es el género que nosotros tocamos, porque siempre nos gusta como mezclar un poquito los géneros, ¿no? Mezclamos mucho jazz, blues, tocamos rock indie, alternativo. Entonces, más o menos en esas ramas del género es en el que Junos Dandelion se mueve un poquito, ¿no? Fuera de eso, en cuestión a las letras, las temáticas, nos gusta hablar acerca de quizás temas que a lo mejor no son tan cómodos de platicar, ¿no? En sociedad. Por ejemplo, siento que no se revela mucho acerca de la depresión, de la ansiedad y de toda la melancolía y nostalgia que a veces se habla acerca del pasado o el futuro. Entonces esos temas son los que a mí me animan mucho a escribir las letras, a componer con 5 músicos increíbles también, porque yo no somos 6 personas, entonces imagínense. En cuestiones generales, yo diría que ese es el mensaje de Junos Dandelion, hablar acerca de las experiencias humanas a través de un personaje ficticio que es la diosa romana Juno, ¿no? Por eso la banda se llama El diente de león de Juno, ¿no? Junos Dandelion. Entonces, a través de las experiencias de este personaje es como queremos contar las letras y la música. Muchísimas gracias. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Yo soy Antonio de Beazum, Bizum, como gusten. La pronunciación se la dejamos a ustedes. Nosotros somos un grupo de rock alternativo, rock pop, rock en general. Somos 4 amigos que nos gusta experimentar, nos gusta hacer música de diferente tipo, cada quien tiene sus propias referencias, pero al momento de componer pues nos unificamos. Igualmente las letras nos gusta tocar diferentes temas, no nos gusta enfocarnos solamente en uno, sino que podemos dar como diferentes versiones de cada uno. Estamos muy agradecidos de pertenecer a este festival tan noble, gracias Making a Fest, y gracias a todas las fundaciones, sobre todo gracias a ustedes por tomarse su tiempo de venir, y gracias a todas las bandas, son increíbles, esperamos que podamos verlos allá. Hola, yo soy Edgar de la Brevedad, estoy aquí con Eren, que es la corista. Primero quisiera agradecer tanto al Making Noise como a las asociaciones, porque es pues un trabajo increíble lo que hacen. Musicalmente tiene muchas características, o parte mucho de la canción latinoamericana, de Violeta Parra, o de esa tradición, inclusive hasta de un poquito de la trova, con una vista musicalmente nueva, es decir, tomando códigos
pues del nuevo rock, del post-rock, del art rock, del jazz fusión, en general el rock alterlatino, ¿no? Como les suelen decir. También ya en la banda en vivo, a pesar de que son mis canciones, pues se muestran las influencias y las grandes personalidades de los otros 5 miembros, ¿no? Hay varias temáticas que compartimos, hay mucha influencia pues, de la literatura, de la onda de mi parte, mucha cosa del psicoanálisis, búsqueda interna y mucha introspección también, solo que siempre intento hacerlo de una manera que sea ligera, que no sea pesado escucharlo y que no sea pesado digerirlo. Bueno, creo que de mi parte eso es todo. ¿Por qué hicimos esta rueda de prensa? El objetivo, bueno, ya saben que Making Noise, más que ser un festival, es igual, funciona más que nada como una tipo asociación civil. Es decir, nosotros no lucramos, no, todo lo hacemos con toda la solidaridad del mundo. Bueno, sí, o sea, ponemos todo el altruismo, no para nada, o sea, nosotros no nos quedamos con nada, lo hacemos con todo el amor del mundo, con todo el cariño. Creo que todo sale de nosotros y a mí me encanta hacer todo esto. Entonces, prácticamente así se mueve Making Noise. Les digo, más que un festival, es ese amigo incondicional que siempre va a estar ahí, apoyándote sin pedirte nada a cambio. Entonces, igual Making Noise quiere hacer pues este tipo de eventos. Vamos a tener más eventos el próximo año con chicos, bueno, con niños con cáncer, con ya personas de la tercera edad, por ejemplo. Queremos seguir apoyando estas causas porque también nosotros estamos apoyando una causa que es pues las bandas emergentes locales, ¿no? Entonces, pues estamos aquí todos reunidos para ayudar a difundir tanto los proyectos de estas increíbles bandas y tanto el labor tan maravilloso que están haciendo estas increíbles personas. Y bueno, todo esto lo vamos a hacer el 9 de diciembre en Las Trajas Cholula a partir de las 5:30 de la tarde. Estos chicos van a estar tocando y de igual manera van a estar estas increíbles personas apoyándonos y también estando entre cada banda presentando lo que es su fundación. Entonces, no sé si alguien tiene alguna duda, cualquier pregunta que ustedes tengan, con mucho gusto les vamos a contestar. Hola, buenas tardes a todos. Yo soy Gibran Bellman del programa de radio y podcast Belmanía y quisiera que nos pudieran apoyar con las ubicaciones de sus fundaciones para también empezar a difundir esta cuestión de tenemos algún conocido que quiera adquirir una mascota, que los podamos canalizar a donde están ubicados. Sí, claro, mira, nosotros nos pueden encontrar en redes sociales. Estamos como Fundación Cuenta Conmigo, Fundación Rufo, Adopta Puebla. La ubicación de los albergues en sí no la hacemos pública porque nos llevan a perritos abandonados y los amarran ahí afuera de nuestras instalaciones. Pero todos tenemos eventos de adopciones, le llamamos Feria de Adopción. Entonces, si checan nuestras redes, ahí posteamos en dónde, cuándo vamos a estar con nuestros adoptables. Hola, buenas tardes. Claudia Rodríguez de Urban Music Puebla y área local. ¿Qué costo tiene o cómo va a ser la dinámica para los accesos? ¿Y cómo se llama el festival? Así. El festival se llama Making Noise Fest. Y respecto al cover, va a ser prácticamente un cover voluntario, es lo que las personas realmente quieran aportar económicamente, o también en especie. Eso puede ser alimentación, o también se lo pongo aquí a la mesa a las fundaciones, que también ustedes los puedan escuchar de ellos, qué es lo que necesitan también. Sí, para la entrada se está pidiendo una aportación voluntaria, ya sea en especie o en efectivo. Si es en efectivo, pues bueno, es lo que la gente quiera donar, y si es en especie, pues pueden ser croquetas para perro gato, arena para gato o productos de limpieza, que son lo que usualmente más utilizamos dentro de los refugios para poder mantener a los animales que tenemos bajo nuestro resguardo. Pero todo es totalmente voluntario, no hay una cantidad en específico. ¿Cómo integrarán a la temática de la ayuda de animales en situación de calle en la experiencia en general del festival? Por ejemplo, yo estoy hablando ahorita con las fundaciones. Lo que vamos a hacer, por ejemplo, ellos van a estar en representación para que también los conozcan las personas.
y se puedan dirigir con ellos, hacerles preguntas, y también lo que vamos a hacer es presentar algunas imágenes, algunos videos que ellos también me van a hacer el favor de pasarme, para que también dentro de que estén tocando, por ejemplo, las bandas, se van a proyectar algunos videos, algunas fotos de algunos perritos que estén en adopción y también estén interesados las personas. También cada uno de los fundadores va a pasar entre banda y banda a explicar su proyecto y a invitar a la gente que se sume en ese sentido. ¿Cómo surge la idea? O sea, tú me comentabas que tú eres la iniciadora del Making On y has decidido emprender congregar a las bandas locales, a las bandas emergentes, con causas. Esta vez, ¿por qué elegiste la causa de las mascotas? Primero porque, voy a ser muy sincera, amo los animales, me encantan, me apasionan. Ahorita nada más tengo 2. Digo, quisiera que ahorita que fui con las fundaciones les digo, por mí me llevo a todos, ¿no? Pero a mí me gusta mucho ayudar a la gente. De hecho, yo también soy licenciada en Relaciones Internacionales y Contexto, para que también sepan que me encanta mucho ayudar a la gente, o sea, en general, de cualquier manera. Y creo que esta fue una manera de decir, creo que la música nos puede ayudar bastante a ayudar y a unirnos como sociedad que somos. Yo creo que ustedes están de acuerdo con ello, y creo que también es apoyar tanto a las bandas emergentes que tienen un increíble trabajo, que son muy guau, que siento que también necesitan ser escuchados, y que ellos también podemos ayudarlos, y que también podemos ayudar de esta manera a ambas partes. O sea, ninguno es peor que otro, sino que todos son iguales, todos son increíbles, y siento que es una manera en que juntar ambas causas pueden hacer bastantes cosas. Fue por eso que dije, bueno, pues ya estamos con esta causa de ayudar a las bandas emergentes, ¿por qué no mejor ahora también ayudar a otras causas? Pero que realmente no hay como esta difusión de ellos. Entonces es de esta manera, le digo, de combinarlo de ambas partes y que todos salgamos ganando. Si alguna otra asociación quisiera sumarse, puede buscarlos. Claro, sin ningún problema. Sí. Nos puede buscar ahí como Making Noise Fest en Instagram, nos puede escribir y también se puede venir con nosotros. Bueno, también nos acompaña un aliado más que se suma a esta causa, Charlie de Fonema. Bueno, te dejo que te presentes. Primero que nada, buenas tardes. Me llamo Carlos Lona, soy del estudio Fonema 87. Entonces, como para incentivar un poco esa parte de el evento y que se acerquen también a las fundaciones como para practicar, incluso hacer donaciones en especie o en efectivo, pues nosotros sin ningún problema los invitamos a que, presentando su hoja de adopción con todo el gusto del mundo, pues ahora sí que les fichamos su audiovisual. En este momento la pregunta sería más como para los músicos, ¿no? ¿Qué tan importante creen que son este tipo de eventos en la ciudad de Puebla y qué tan respaldados han sentido en el transcurso de sus carreras? Bueno, muy buena pregunta. La verdad sí estaba, de hecho, pensando sobre eso. Y creo que es una causa muy importante porque a veces hacemos a un lado a los animales creyendo que pues no valen tanto como un humano, y al contrario, también son seres humanos, y yo creo que tenerlos en las mejores condiciones nos hace precisamente eso, ser seres humanos, preocuparnos por el otro, sin importar si es un animal, una persona o lo que sea, sino cuidar siempre de nosotros mismos como seres humanos. Es un gusto, la verdad, poder estar siendo participante de este tipo de eventos y con este tipo de causas. Este evento se me hace único en el sentido de que jamás, al menos en mi experiencia, nunca había visto una clase como de simbiosis o de unión en cuestión musical a la cuestión de un apoyo, ¿no? También a los animalitos. Es la primera vez que yo tengo esta experiencia y en base a eso yo diría que hace falta mucho trabajo, hace falta esta clase de organizaciones y hace falta también la gente que se involucre y se anime a trabajar así, porque la realidad aquí en Puebla es que no veo eventos con causa y con música incluida, ¿no? Creo que este solamente es el primer escalón para que la gente que está involucrada se anime a tener todavía más eventos así, ¿no? Ya sea con los animalitos o con las personas que lo necesitan más que nada.
Sí, desgraciadamente como banda independiente a veces es muy difícil encontrar como un tipo de apoyo que sea sincero, que no solamente se vea por el beneficio de ya sea los que están haciendo o produciendo el evento. Afortunadamente hay personas como Steph, como las fundaciones, como Making Noise, que hacen esto posible, que realmente no buscan lucrar ni siquiera con la banda, con las personas, con el público, con nada, solamente lo hacen de corazón y qué mejor que con un evento social como este. Como banda nos sentimos muy orgullosos y agradecidos de formar parte de este festival. La semana pasada también tuvimos la oportunidad de estar en Taparro, un evento con Causal para los niños con cáncer, y realmente es una satisfacción muy grande como banda poder apoyar y aportar con tu música algo a este tipo de causas sociales. Es muy importante que esta cuestión social como músico sea darlo de corazón, aportarlo, y qué mejor que con la música. A veces sí es muy difícil encontrar espacios, encontrar eventos, y yo creo que pues también las asociaciones van por ahí, ¿no? Es muy difícil de repente encontrar presupuestos, encontrar un apoyo, como decían, realmente sincero y de corazón. En cuanto a toda la organización, pues ha sido increíble, la verdad. Yo tampoco dudo mucho, más bien, que haya algún problema con respecto a la organización. Está todo muy ordenado, está todo muy bien planteado desde el inicio, y pues nada, simplemente estamos ansiosos de ver qué es lo que depara el festival. Quisiera hacer una dinámica entre bandas y fundaciones que pudieran dialogar un poco, porque pues al final, o sea, sí, nosotros somos Making, los estamos juntando, pero igual quiero que haya como como decían los chicos, esta hermandad entre ustedes. Entonces, si ustedes igual quieren comentarles algo a los chicos, y de igual manera si ustedes quieren comentarle algo a las fundaciones, hacer una pregunta, yo creo que estaría muy, muy bonito. No, pues yo nada más agradecerles, como bien dicen, pues que su causa se una a la nuestra, y pues juntos empujar muy fuerte para lograr nuestro objetivo, que es concientizar a la gente y pues que nos aporten algo para ayudar a los chaparritos. Nada más agradecerles, muchas gracias, y créanme que estoy orgullosa que en nuestra sociedad haya artistas como ustedes que además de ser sensibles a nuestra causa, pues sean amantes del arte y de la música, que sabemos que la música mueve al mundo. Muchas gracias. Bueno, pues igual estoy como gratamente sorprendida porque ustedes son chicos súper jóvenes, sensibles, que lo demuestran al hablar, son como que, ahora sí que está trillado, pero como que son una esperanza, porque sí, los animales, al igual que todo ser humano, es sensible, y la música refleja eso, ¿no? La sensibilidad. Traspasar con la música, tocar fibras, eso es algo, la verdad, increíble, y a ustedes se les da, está súper bien. Muchas gracias. En lo particular, yo viví una etapa muy compleja hace 6 años, derivado de ver tanto maltrato. Sufrí ataques de pánico severos, no podía manejar más de 15 minutos, las manos se me estremecían. Y pues fue terrible, ¿no? Yo pensé que iba a morir. Bueno, afortunadamente estoy aquí gracias y ahí voy, ¿no? Gracias al apoyo de un psiquiatra y gracias a la música, ¿no? Porque dentro de las terapias me ponían sonidos que fue parte de mi rehabilitación. Esos sonidos a mí me los pusieron para que los escuchara antes de dormir, más o menos alrededor de 20 minutos diarios, ¿no? Entonces, cuando hacemos limpieza a los pequeños, siempre está la música ahí, y es padrísimo que estemos, que se crea este vínculo, entre ustedes y nosotros, porque es, aparte de que nos están ayudando a difundir, aparte de que nos están ayudando a recaudar, nos están ayudando a aligerar ese estrés que día a día vivimos. En verdad es grandioso. Estas generaciones creo que van a cambiar al mundo, y entonces vamos a ser dignos de llamarnos humanos, ¿no? Porque hoy en día, hay personas, me gustaría generalizar y decir que todos somos humanos, y ustedes son humanos. Muchas gracias.
Bueno, pues creo que después de todo llegamos a la conclusión que los perritos y la música son una muy buena combinación y la vamos a pasar muy bien el 9 de diciembre. Y pues nada, la verdad es que lo que nosotros siempre buscamos es generar empatía y generar conciencia en las personas, independientemente de lo que hagan o del círculo donde se desenvuelvan. Lo importante es eso para nosotros. Entonces, que ustedes sean también como parte de esa voz para poder compartir lo que nosotros hacemos, la verdad es que está padrísimo, ¿no? Siempre nuestro objetivo es llegar a más gente. Nuestro trabajo justamente no nada más es con los animales, sino también es tratar justo de cambiar esa mentalidad que tienen muchas personas. Entonces creo que a través de la música sería una muy buena herramienta justamente para poder crear esta conciencia y bueno, que en conjunto pues tomemos a los animales en cuenta como parte importante de una sociedad, como parte importante de prevención de violencia, de prevención de problemas incluso hasta de salud pública, ¿no? Si nos vamos como más allá, muy aparte de ver a un perrito abandonado. Y bueno, ojalá puedan ustedes también, no solamente a través de este festival, ser parte de nuestro trabajo, ¿no? Sino después de este festival, si en algún momento quieren adoptar, si en algún momento quieren apoyar, si en algún momento quieren hacer voluntariado o quieren generar algún otro tipo de proyecto, creo que nosotros estamos muy abiertos siempre a poder participar y a poder sumar y a poder colaborar, siempre y cuando, pues bueno, los animales en este caso sean los únicos beneficiados, ¿vale? Así que muchas gracias de verdad a todos y pues bueno, eso es todo. De manera muy rápida, la verdad quiero de verdad felicitarlos por tomar una parte de sus vidas de cada uno, por tomar su tiempo, su esfuerzo para esto, y ya no tanto como Luisana, sino como Armando Navarro. De verdad quiero felicitarlos porque creo que es algo que muy pocas personas se tomarían el tiempo, el esfuerzo, parte de sus vidas para hacer este tipo de acciones. Y pues, no sé, la verdad me hace sentir muy feliz y orgulloso que todavía existan personas así. Muchas felicidades, de verdad. Pues igual rápidamente, yo puedo conectar con la experiencia que estabas comentando, porque sin duda también la música para mí ha sido ese santuario de mi salud, ¿no? Creo que si no hubiera descubierto la música tal cual como lo he hecho, y aún así tener la fortuna de poder interpretarla y tocarla, yo a lo mejor, híjole, quién sabe dónde estaría, pero efectivamente, o sea, mi salud se la debo a la música, mi seguridad se la debo a la música. Sin duda, si no hubiera tenido ese ambiente musical por parte de mi familia también, creo que no hubiera logrado tener la perspectiva que tengo actualmente, ¿no? Como reitero que eso es un primer escalón que se tiene que seguir haciendo, que no se pierda las ganas, sobre todo de seguir fomentando esta clase de eventos, porque creo que eso es lo más importante, ¿no? La gente que vaya a apoyar o la gente que incluso no dé absolutamente nada, démosle la difusión indicada para que se lleve la experiencia también, ¿no? De poder querer hacer algo. Entonces creo que esa es la idea con la que yo me voy ahorita. Que tengamos mucha suerte en el evento, que nos vaya muy bien a los músicos como a las asociaciones también. Y bueno, pues yo sé que mi vida tampoco sería igual si mis animalitos me recibieran en mi casa, porque esa es la realidad. Yo adoro a mis animalitos también. Y bueno, pues que sea por ellos esa noche, y para los días posteriores sea para otras personas u otros animales también. Muchas gracias. Pues es increíble, es un honor y también es una gran responsabilidad representar este tipo de eventos. Siempre he dicho que la música nos conecta con personas importantes, enormes, y en este caso conectar con ustedes es una gran bendición. Realmente muy agradecidos con todos ustedes por esta noble causa. Siempre dicen que el amor hace al humano, el arte hace al humano, pero también el amor y la empatía los hace seres humanos, y ustedes han demostrado ser grandes seres humanos. Muchas gracias por sumarse a esta causa y gracias a todos ustedes por difundir.
Pues sí, no hay mucho más que agregar para las asociaciones. Es un gran trabajo, son grandes seres humanos por el simple hecho de estar formando parte de lo que forman parte, vaya, ¿no? Pues yo creo que también pues mencionaban algo, que estamos o formamos parte de una generación en la que se buscan cambios, en la que se cuestionan, en la que también existe cierta actitud revolucionaria en nosotros, ¿no? Entonces yo creo que podemos mantenernos ahí, podemos, como dije hace un momento, estar hablando, estar visibilizando todos estos problemas, todas estas cosas, todas estas causas, y seguir dándole, ¿no? Yo creo que una voz microfoneada suena más que una voz que no está. Entonces, una guitarra puede también transmitir todos estos mensajes, un amplificador. Entonces, subámosle el ruido a todas estas cosas, y ahora sí que como es el festival, pues hagamos un ruidito, ¿no? Let's make some noise, vale. Muchas gracias. Chicos, ustedes que están aquí, ¿quieren decir algo para que pasen aquí enfrente? Pues yo solo quiero agregar que creo que este tipo de eventos es maravilloso porque por donde lo vean todos ganan. Las bandas ganan con esta difusión, con este espacio, las personas que asisten ganan en el sentido de que se llevan un gran show porque crean que nos vamos a esmerar en dar un gran show. Las fundaciones, los animalitos están ganando, hasta incluso el lugar que se haya prestado para llevar a cabo ese evento se está llevando un poco, a lo mejor las personas que consuman ahí. Todos estamos ganando, es un evento maravilloso y pues invitarlos a todos, y qué genial que esto se siga haciendo y ojalá se siga haciendo muchos años más. Me generó una pequeña duda, es más para las fundaciones. ¿Habrá la posibilidad de poder adoptar a un perrito en este día del festival? Bueno, el día del festival no vamos a llevar perritos, ya que bueno, la música y el ambiente les provoca estrés, pero vamos a llevar fotografías, cartelitos, digamos un catálogo de nuestros adoptables para ponernos de acuerdo y lo vayan a visitar. Cabe bien mencionar que tenemos también un protocolo de adopción, no lo damos a cualquiera, tienen que cubrir ciertos requisitos que en ese momento se los explicaremos, y ya el que esté interesado en adoptar alguno, pues ya nos pondremos de acuerdo para que los conozcan personalmente a cada perrito, y pues ya seguiremos con el protocolo de adopción. Sí, ya nada más finalmente, si alguien de ustedes o sus amigos quieren adoptar, sí es súper importante que vayan con una mentalidad abierta, ¿vale? Porque mucha gente llega con nosotros y nos dice, oye, es que estoy preparado para adoptar un Yorkie de 2 meses, que no ladre, que no ensucie, que no tire pelo, ¿sabes? Mucha gente se acerca con nosotros pensando eso. Nosotros nos dedicamos a rescatar. Los animales que están con nosotros son vulnerados, ¿vale? Son maltratados, son rescatados de barrancas, de basura, de maltrato, de casas, de terrenos, en fin. Entonces, no tenemos razas específicas que no están exentas de maltrato, o sea, sin duda en algún momento los van a encontrar con nosotros, pero tampoco es que tengamos cachorros, ¿sabes? De 2 meses esperando una familia, ¿no? La mayoría de nuestros perros son mestizos, y siempre para nosotros es muy importante que la adopción es eso, se hace de corazón, no importa la raza, no importa el color, no importa el tamaño. Cuando quieres un amigo o un compañero de vida, la verdad es que eso sale sobrando, ¿vale? Hay que llegar, como nosotros decimos, con el corazón abierto, a ver con cuál haces clic, y ese seguramente va a ser un gran compañero de vida, ¿vale? Pues ya vamos a cerrar esta rueda. De verdad quiero agradecer muchísimo a la prensa, muchas gracias por venir. De igual manera que están de este lado, muchas gracias también por venir a los demás, que está por ejemplo Sin Insomnia, está Charlie de Fonema, está Bertín, está también Wabit por ahí, Uriel en las fotos. Muchas gracias por venir a intensarse pues en esta causa. También quiero agradecer mucho a los patrocinadores que están muy cercanos a nosotros. Por ejemplo, Fonema 87, bueno, ya conocieron a Charlie, ya platicó, ya vieron de qué manera va a apoyar. También quiero agradecer mucho a Baki Records, que él por ejemplo va a poner algunas partes del equipo, por ejemplo la batería, algunas bases, etcétera. Y también a ProNebula, que también nos va a hacer bastante paro ahí con el tema de las bocinas, la consola. Y de igual manera a las Trajas Cholula, también aquí que está Gibran, muchas gracias por prestarnos el lugar. Y bueno, igual para prensa, de una vez les aviso, cada uno de ustedes me va a aportar su logo para que también sea parte del nuevo flyer que vamos a promocionar. Entonces no se
preocupen, también nos vamos a poner como patrocinadores en este sentido, que nos están ayudando bastante. Y bueno, nada más queda agradecerles también a ustedes, que además de que vinieron, nos han abierto las puertas. Fue una increíble experiencia estar hace rato con Cuenta Conmigo. Les cuento, ya no es parte tanto como de la rueda, si quieren verlo así, pero nos dimos cuenta de que cada perrito tiene su historia. De hecho, por ahí, no sé si nos quiera compartir nada más para terminar. Hay una historia de un perrito que nos comentó, que nos partió el alma. Y justamente voy con lo que dijo Eduardo cuando dijo, es por ellos. Casi se me sale la lágrima, porque hemos visto a todos los diferentes perritos que tienen estas increíbles personas. Y cada uno se ven bien felices y todo, pero cada uno tiene una historia que ha pasado por diferentes temas. Y sí da esa sensación. Hace rato casi se nos salen las lágrimas aquí con Cuenta Conmigo, por todo lo que nos dijeron y todo. Tuvieron que ver todos los perritos, se nos aventaban. Fue una experiencia muy, muy bonita, pero que al final pues están ahí y pues es mejor buscarles un hogar. No sé si nos quieras comentar algo respecto a este perrito. Sí, muchas gracias. Sí, el 1 de mayo, que es pues, día festivo, fui a La Malinche, y en el trayecto estaba, hasta ahí era una perrita con sus 3 bebés en condiciones de desnutrición muy severa. Por ahí te mandé el video. Y pues bueno, tenemos muchísimos perritos ahí en casa, y digo, pues uno más ya no. Me quise hacer el ciego, siempre ando trayendo croqueta en el auto, pero dije, bueno, pues de regreso, pues ya lo alimento, si es que lo sigo viendo ahí. Yo espero no volverlo a ver, honestamente. Pero bueno, al regreso, pues ahí seguía con sus 3 bebés. Me bajé, les llevé la croqueta, y pues bueno, estaban ansiosos de alimento, y se aborazaron sobre la croqueta de pues todos, los 3 bebés y la perrita, ¿no? Pero era tanta la protección de esta perrita, hasta ir a perrita, porque hacia sus bebés, que prefirió ella empujarles la croqueta para que ellos se alimentaran, ¿no? Yo le decía, pues come, ¿no? No, inclusive le daba en su boca, y la prioridad eran sus hijos, ¿no? Y pues bueno, retorné a casa, lo platicamos, tomamos la decisión de ir por ellos, ¿no? No tuvimos el corazón, aún y cuando ya estábamos súper saturados de dejarlos salir, ¿no? Llegamos, yo sorpresa, no era perrita, era perrito, ¿no? Quien los estaba protegiendo. O sea, eran sus hijos, toda la fisonomía del macho, ¿no? Chistoso, porque cuando llegamos al punto ya no se veían, no estaban ahí, todavía estaba ahí restos de croqueta, porque les dejé mucha, ¿no? Y entonces a lo lejos estaba una casa y se asoma color negro, ¿no? Era el perrito protegiendo a sus hijos, ¿no? A ver quién llegó. Obviamente pues me reconoció, creo yo, ¿no? Y paulatinamente fue asomándose, fue acercándome a mí, y ya casi como diciéndole a sus hijos, pues venga, ¿no? Es seguro. Sus hijos salieron luego con él. La idea era traerlos nada más a sus bebés, porque pues el perrito está muy grande, ¿no? Ya lo viste, ¿no? Lo subimos al auto a los pequeñitos, y dije, tristemente te tienes que quedar, no tenemos lugar para ti. Cuando nos dimos cuenta ya estaba arriba del auto, ¿no? Como una gallina con sus pollitos. ¿Qué haces? O sea, no tenemos ya recurso, ¿no? Como todas las asociaciones, o sea, batallamos mucho con el tema del alimento. Pero ya arriba, ¿qué haces? ¿Bajarlo? No, es terrible tomar esas decisiones. Pues vámonos, ¿no? Nos lo trajimos. Tuvimos que conseguir hogar temporal para sus 3 bebitos, y ya pues lo integramos a la manada, ¿no? Y se lleva de maravilla, convive con 9 perritos más, y es extremadamente feliz. Y afortunadamente sus hijitos les encontramos ya hogar, son perritos de esa talla, ¿no?
y que gracias a Dios ya tienen su hogar los pequeñitos, y ahorita Ramazotti se llama, está ya rehabilitado al 100, creo que hasta con sobrepeso, ¿no? Pero esa nobleza, ¿no?, que encontramos en un macho es único, ¿no? Inclusive mi mamá, que no es afín a los perritos, cada vez que tengo oportunidad de platicar con ella, siempre me pregunta por él, ¿no? Oye, ¿cómo está ese perro protector? Me dice, ¿no? O sea, ya sigue, ¿no? Pero esa de verdad, digo, tenemos miles de historias como Rufo, como Adopta Puebla, o sea, miles de historias, ¿no? Algunas quizás más fuertes, ¿no? Pero específicamente a nosotros, y hablo específicamente de un servidor, me marcó mucho mucho, porque que un macho haya hecho eso de proteger a sus hijos y preferir que sus hijos comieran que no él, es algo que ahí queda, ¿no? Muchas gracias. Igual no sé si quieran comentar algo de alguna experiencia, más que nada porque también es que os conozcan, ¿no? O sea, son muchos perritos, o sea, de verdad son un buen, pero les comento, cada uno tiene como su historia y creo que es muy importante conocer algunas, ¿no? Porque, pues sí, es muy importante. Bueno, pues siempre que nosotros ayudamos a algún animalito, la verdad es que lo vemos desvalido, lo vemos muchas veces ya sin esperanza, en sus ojos refleja, ¿no?, lo que ha vivido, lo que trae, y la verdad es que pocos animales hemos rescatado que sientan un rencor. Los animales son muy pues nobles, que rápido alivian las penas, ¿no? Y yo creo que saben que los vamos a ayudar y se dejan, pero rescatar un perro también es así como que es una ruleta rusa, por así decirlo, porque no sabes si viene enfermo, si viene maltratado de ataque, no sabes su condición de piel. Entonces, la verdad es que, como dices, cada uno tenemos una historia con cada animalito, pero es muy satisfactorio el verlos ya en una casa adoptados, que darles un seguimiento, que siguen bien. La verdad es que se me vienen tantas historias a la cabeza que no podría con una, pero sí es eso, cuando rescatamos un animal, todos traen una historia, y rehabilitar esa alma, volverla a hacer que crea en un humano, creo que es la satisfacción más grande que tenemos. Y la verdad es que todos lo hacemos por eso, de corazón, pues nuestras agrupaciones, así como todas las que forman el movimiento animalista, son de corazón, es sin fines de lucro, ¿no? Porque la verdad es que nosotros invertimos tiempo, dinero, nos las vivimos en veterinarias, tenemos cuentas impagables, pero la satisfacción es eso, llegar, darlo en un hogar, y el seguimiento de que el animalito ya está bien, está en una casa, está seguro, está protegido. Estos días de lluvia que pasaron, o sea, es un dolor en el corazón pensar en los que ya dimos en adopción, todos están bien, calientitos, nos mandan fotos con suéteres, pero nada más estamos pensando en los que están pasando lluvia, los que están pasando hambre, lluvia con frío, creo que es lo peor, porque ya empezamos a rescatar animalitos con neumonía, con bronconeumonía. Entonces, como que está la felicidad y la ambigüedad de que los que faltan por rescatar, ¿no? Pero cada uno tiene sus historias, y como dices, la verdadera satisfacción es verlos ya en un hogar que están bien. Híjole, pues la verdad es que nosotros vamos a hacer 10 años trabajando el próximo enero, y las historias no tienen fin, de verdad, es una infinidad de historias. Híjole, muchísimas, la verdad es que se me vienen a la mente muchas, de experimentación de perros. Hemos rescatado perros a los que les sacan los ojos, les quitan costillas, les hacen injertos de piel, abusan sexualmente de ellos, los atropellan a propósito. Híjole, que viven en sus propias casas, en donde supuestamente tienen que estar seguros, un maltrato que no te imaginas y que no ves, ¿vale? Seguramente ustedes han visto muchos perros en calle, ¿no? O hay gente que incluso a veces ni siquiera los notas, pero cuando te empiezas a meter a estos temas de los animales, te vas a dar cuenta que hay muchísima necesidad en todos lados. Si aquí en nuestra ciudad hay mucha necesidad, no hablamos de otros municipios o de otros estados, porque también nos escriben luego a través de redes, pues llegas a mucha gente, entonces nos escriben de otros estados y nos dicen: es que aquí no hay campañas, es que aquí no hay a quien me acerco, es que aquí no hay leyes, es que aquí no hay asociaciones.
situaciones. Entonces el tema de los animales sí es un tema muy fuerte, sí es un tema que requiere de mucho trabajo, de muchas manos, de mucha gente y de mucho cambio de conciencia hacia las generaciones que vienen abajo de nosotros, ¿no? La gente más joven. A veces hemos tratado de cambiar conciencias hacia gente mayor, desafortunadamente cuesta mucho trabajo, están educados de cierta forma en la que muy pocos cambian ese chip en cuanto al tema de los animales. Entonces, híjole, historias de verdad muchísimas, incluso no nada más con perros, ¿no? Sino con gatos, con otras especies. Hemos atendido casos de cacería de Ciudad Cerdán, de águilas, de halcones también. Y bueno, nos hemos topado, por ejemplo, en las pláticas donde vamos a concientizar a los alumnos. Hace rato les platicaba a mis compañeros, fuimos a la resurrección y los mismos maestros no tienen ni siquiera empatía por el tema. La única empática era una miss de inglés y nos decía, aquí las mamás vienen, tienen a sus bebés y los chavos los agarran de juguetes y les quitan las extremidades a los cachorros y los andan jugando como si fueran cualquier cosa. Y es donde te das cuenta también que el entorno social tiene mucho que ver en el tema del maltrato hacia los animales, ¿no? Y que si ellos están haciendo esto en una institución educativa a su edad, que es un nivel secundaria, pues esa violencia va a ir escalando a otros niveles conforme vaya pasando el tiempo, ¿no? Entonces, pues bueno, de verdad nuestro trabajo es muy muy grande, mucha gente no lo valora, mucha gente no le toma importancia, mucha gente dice, ay, es un perro, no importa, pero nosotros estamos aquí tratando de marcar esa diferencia y tratando de compartir esa labor con todos ustedes y con más gente, y hasta donde podamos llegar seguramente vamos a llegar, porque creo que el objetivo de todos es claro, queremos que llegue un momento en el que nuestra labor ya no sea necesaria, porque toda la gente ya es responsable con sus animales. Entonces ese es nuestro objetivo y eso es lo que nosotros buscamos. Y te digo, historias, no sé, muchas, hace rato hablábamos deberíamos escribir un libro, hay muchas cosas que contar, incluso a la hora de rescatar, ¿no? Cómo te metes a ciertos lugares, cómo te mientan la madre literalmente, cómo te quieren golpear, cómo te quieren demandar porque vas a ayudar a un perrito, y hay gente que se opone y dice, no, es que es mío, es que es de acá, es que no te lo lleves, ¿no? O sea, sí te metes en muchas broncas, la verdad, que a veces pues muy poca gente aguanta, ¿no? Habemos asociaciones que llevamos mucho tiempo en esto, hay gente que a veces está de paso nada más, que de repente pues pasan en esta labor y como que dicen, no, esto no es lo mío, está muy difícil, mejor me voy. Y creo que sí es la verdad de aplaudir a mis compañeros, a todas las asociaciones que hacemos esto. De verdad, el trabajo que cuesta hacerlo, que es muy muy grande, que te enfrentas con muchos problemas que probablemente pudieras evitar para dormir más tranquilo, pero pues aquí estamos, en pie de guerra hasta donde sea posible. Pues ahora sí vamos a dar por finalizada esta rueda. Recuerden sumarse a esta causa. Nos vemos este 9 de diciembre, que es sábado, en las Trajas Cholula a partir de las 5:30 de la tarde. Van a estar grandes bandas, ya escucharon La Brevedad, Bison, Junos and the Lion, Luisana, también un Cali Meraki, Yellow, que también hoy no estuvieron presentes, pero igual los menciono. Igual las mismas fundaciones van a estar ahí, Cuenta Conmigo, Adopta Puebla, Rufo, Patitas Enlodadas y Perritos Sin. Muchas gracias por estar aquí y pues recuerden sumarse a esta causa, y pues solo termino con el eslogan de Making Noise. Yo soy Making Noise, yo soy parte del cambio. Muchas gracias a todos. Pues bueno, entonces los invitamos nuevamente. Los detalles de este festival musical en Las Trajas Cholula el sábado 9 de diciembre a las 5:30 de la tarde. Está ubicado Las Trajas Cholula en la calle 8 Oriente número 5A, San Andrés Cholula, Puebla. El cover es totalmente voluntario, ya sea en formato económico o en especie, todo con apoyo a las fundaciones. Entonces los esperamos este sábado 9 de diciembre en Las Trajas Cholula para que escuchemos muy buena música, propuestas de bandas súper padres. Y pues nada, les agradezco mucho el que hayan escuchado, sintonizado Radio Concert el día de hoy. Y pues nada, nuevamente invitarlos a que vayan a apoyar, a escuchar buena música y pues todo con causa. Nos estamos viendo en la siguiente emisión. Adiós.